turunkanlah hujan langit. Nah, ini udah hujan nih. Udah diturunkan hujan sama langit. Langitnya baik hati. Hujan lebat posisi di Sayyidah Duha karena tadi siang panas sekali, sekarang hujan. Ini yang minta langit turunkanlah hujan, ini udah turun nih. Tuh anak-anak santri A2 masih di musola habis sholat asar, kehujanan nggak bisa pulang.